Acha. Hasteo kwbangma Tiprasa, ma Tipra Motha rok oroi poroi wng tongbaikha tabuk bo nukjagwi tongo. Kunu kebo BJP thango, kebo zonal chairman corruption wngwi rang chalai hwno press meet khailai buma nana rokom wngwi tongo. Amno twiwi noni nwng as a spokesperson Tipra Mothani amno twiwi nini views tamo? Tabuk je oroi poroi wng tongo hinwi samani, abono ang sai manya, kebo ang nukya. Kiba norok media, social media through twi nugwi jodi abono swngkha hwnkhe to abo bo kubui ya. Karon election se swkang bo chwng nugo, piring poroi wngwi Tipra Motha bai alada bodolo phaio hwnwi abo bo chwng khwnao. Kintu abo hai khe to kubui yo hwnkhe wngya. Tabuk wngwi mano je Tipra Mothano hamya phunugwi Tipra Mothani je demand maya wng tongmano nugwi teibo mane durbol khai borokno oroi poroi khaina chesta bo wngwi mano. Tamo khe ang tini chini takhuk tei bukhuk Tiprasarokno sana muchungo. Choba khai tini kisisa samung khaiwi a jagano ang achieve wngkha, yak sukha hwnkha tei abo choba wngwi manya tei choba bo success khlai manya. Choba no success khaina thang tini hwnkha khe choba swrapsa choba ya. Obo wngkha je langma tongsak phano chwngwi mano o choba. Karon agi TUJS ni simi, TSF ni simi choba khai phaikha. Muya chanai, chakri chanai hwnwi. Tabuk jora abo a borokrokno tabukbo Tipra Motha o tongwi a borokrokno tabukbo choba khai Greater Tipraland hinwi sanai tongo. Tabuk chwng uansukna thangkha khe, kubui choba khainai dophani bagwi, hani bagwi hinwi je khainai. Bo jeswk phano satokjak thu, jeswk phano attack khaijak thu, jeswk phano borokni against o kok hamya pirjak thu, kiba sajak thu, a borok kunu dino yak tisaya. Tabuk phano kubui dophano hamjaknai rok hwnkhe abo borok rok se. 2021 ni simi Tipra Motha ADC power o phaikha. Tabuk 13 ta MLA nawi wngkha hapang, haste hapango phaikha. Aswk baino chwng je chini demand success wngwi thanani, abo bo aswk easy khe ta uansuk bai di. Bubagra phaikha, Bubagrano jotono logi rwnai hinwi samung khainai tongo, tei khaibo ma thangthai kwlai. Keno tini Bubagra ri manliya, tubi manliya, hwnkhe no Bubagra hamliya. Ang yak susinai, ang alka party thangsinai, hwma bai choba wngwi manya. Tabuk bupha khoroksa, buma khoroksa, bwsano kaham porinai, doctor porinai, engineer porinai, kiba officer swlamnai hwnwi chongwi buma bupha chaya karwi phano bwsano charwui tini khlaimani. Aboni bisingo judino success wngliya hwnkha hwnkhe, tini o bupha da hamya wngkha. Sabo success khainai? Je porinai, bo se success khainai. Je bwsa, bo se success khainai. Hwnkhe tabuk chwng je warrior rok hwnwi tongnai rok, choba khainai hwnwi ongkhornai rok, tini judino nwng oroi poroi wngwino tongkha, tamoni bagwi wng? Obo hai khe dopha mannai? Do tini nini parents kwrwi wng thangkha, nwng tini bwsa wng tongnai, nwng ki nini life no sak kana bagwi de nwng chesta khainai, na ani babu kwrwi kha, ani parent kwrwi kha, ang tei kunu khailiya hwnwi de ang je ma ta wngkha, thwikha thwisutu hwnwi de bikha biri chana muchung, na haino lama botoi him tongna muchung. Sorry. Hwnkhe abono tini ma uansuk tei kwlai. Tabuk Nagarok silai twi choba khaikha. 1958 Armed Forces Special Power Act impose khaijakha bono aro. A jorani simi borok silai twi chobano khai phai. Keno tabuk jora borok agreement bo wngkha. Tabuk laga borok kunu achieve da khai mankha. Manya kho. Tobo phano borok chobano khai tongkho. A kok sana thangtini hwnkha khai, komse kom chini je okra BK Rangkhol, bini group kubuino twi naharwi choba khaimani bisingtwi tinta seat assembly o tubui phai mankha. Land restoration hwnwi jaga phirogwi kaisa ma riphinai hwnwi abobo khlai mankha. 100% success khaiya phano 50% to land restoration wngkha hwnwi. Abo to kubui kok. Hwnkhe tabuk Greater Tipraland maya kho hwnwi kiba man glak hwnwi bwkha chikon khaiwi aswk baino nwng nini bwkha pherwi thangkha hwnkhe nwng tamono success khai mano? Manya. Aboni bagwino life o success wngna thangtini hopung sapung borok pori sini, pori sini, pori chaya nwngya khe poito porinai. Tobo bo first division mana thangtini bo second o se tiki. Aswk bai da nwng life no se nwng surrender khai rwnai. Kiba nini career no nwng surrender khai rwnai. Similarly, nini o choba wngkha tini khwnani bising painai ya. O kisa misa choba khaima bai nwng tini no manwi manwi abo ya. Nwng tini kubui success mana hwnkha kai, nwng nini o jorao nwng kubui chobani fruit result manya phano mano. Nini bwsa bwtwini jora phano manwi mano. Tamo khe ang sak sak tamo believe khai. Tini nwng ang choba khai tongmani hwnkha kai, abo nwng ang nukna bagwi ya. Nwng ang sak sak khai enjoy khai thanai ya. Tamo khai nwng ang kwthang tongsini, phan tongsini choba khaiwi nini next generation ni bagwi nwng safeguard da khlai mano, abo se choba. Hwnkhe aswk baino tini nwng surrender khai rwkha khe nwng bahai khe nwng. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk sono ma sao. Nwng khe tini zonal chairman mana bagwi da nwng choba khai? Nwng khe tini sub zonal chairman mana bagwi da nwng tini choba khai? Nwng khe tini EM mana bagwi simi da nwng tini choba khai? Tamoni bagwi choba khai? First, abo se clear wngna nango. Jodi nwng tini ang oro tongwi kisa contractor da mano, ang oro tongwi tini kisa rang da chai mano, ang oro tini tongwi chairman da chai mano hwnwi jodi nini motive wngwi nwng choba khaina hwnwi phai khe wngkha khe nwng abo success wngya. Hwnkhe nwng tini manliya, hwnkhe nwng tini bwkha koinai, hwnkhe nwng tini alada party thangnai. Nwng alada party thangkhe nwng tamo mannai? Jodi no manwi kha hwnkha khe thik ase, manwi mano thani, aboni interest. Ang muitu tongo, election se swkang jokhon ano Koromsora in charge khlai rohor phuru, ang Koromsora ni je hall o aswk kupulung hall, borok sao, kunu Congress, kunu CPM, kunu BJP phano a hall kupulung khaiwi phatar aswk borok chakri maya hwnwi sao. Karon jephuru ang a jaga je pasta ward hwnwi mano. A jagani borok aswk khe bango, a hall kupulung tei phataro kupulung wngwi thangkha. A jora ang swngma tongo, o jaga kubui kubui hano hamjagwi, dophano hamjagwi choba khai phainai khorok bwswk thong. Keba kheba oro phaiwi kuai phangsa da mano, pun masa da mano, wak bwsa da mano, kiba kunu jagao kisa chubamung da mano hwnwi asol phainai khorok bwswk tong hwnwi ang kubui khai ang swngkha. A jorao khorokba borok yak tisai sao, "Sir, ang le kubui se oro le kisa phano da mano hwnwi se phaio," hwnwi sao. Ang belai khe tongthok a jorao. Tamoni bagwi hwnkha khe o borok kubui je mana muchungwi se oro phaio hwnwi kubui kubui srai srai no sao. Bo sao, "Ang oro ha da kiphil mano, kiba ang buini jwngjalno hoite da yogwi phaino, ang abono tei naharliya. Ang ani chikonsa life o swngcharo phaimani, abono ang kisisa chana muchungmano chai de ma thano, mai phati ta ma chaya, phati no ma chathina, phati ta no ma chano," hwnwi se ang oro phaio le hwnwi sao. Hwnkhe abono tini ang ma sao je kubui borok wngdi. O borok khe kubui borok. Tre sa ang le kubui kok se saphio hwnwi sao. Hwnkhe abono khwnaui ang borokno gana tubui ang hambai mano. Kubui kok. Kintu chwng nugo tini election se swkang je kubui no jodi no tabuk oro kwrwngwi alka party o thang ahai jodi no kubui kubui no wngwi tongkha hwnkhe a borok khwnai tongthu. Tamoni a borok kubui kha bai khuk bai hana hamjakya, kha bai khuk bai bo bubagrano hamjakya. Dophano hamjakha hwnkha khe, nwng jesa satok pitok khai phano nwng tongthu, tobo nwng o hani bagwino nwng choba khai tongma hai se. Jodi no bui o zonal chairman corrupt, o sub zonal corrupt hwnwi jodi no ahai khe kha khe media o phai tongkha hwnkha khe, abo hwnkha khe borok, a borok bo abo ahai type no. Kubui jodi no abo ahai wng tongkha khe to borok phaiwi se bubagrano phano kiba president tongo, secretary tongo, aborokno phano borok sapai kubui obo bahai kotor. Kintu jodi no abo ahai khe sapaiyaui, ahai khe ja ja muchungtwi press conference khai tongkha ang kha khaio, aborok kubui no dophano hamjaknai ya hwnwi kiba aborok Tipra Mothani borok rok ya na. Ani je uansukmani, kiba ang je puitu chao aswk. Tini sana muchungo. Kwbangma tini failure tong bwle chini borok bo. Dophani bagwi freedom fighter rok tini kiphilwi phainai bo tongo. Borok bwswk choba khaibo kha. Kintu nwng tini borokno bwswk joto chubai mankha. Kubui kok. Kubui dophani bagwi samung khaikha hwnkha khe nwng ang manya. Chwng khe tamo rwng? Khoroksa borok leadership wngkha. Bini leadership o je bini muchungtwi wngliya hwnkha kheno o leader hamliya. Tini naharwi naidi, uansugwi naidi, o hayung sakao leadership tamno hwn, choba khaimano tamno hwn, dophani bagwi nwng bwswk jora tei sacrifice ma khaite. Nini sacrifice khainani nwng jora se rwi manya. Kebo nwng sacrifice khaina bagwi nwng field o se ongkhor maya, nwng kok kotor kotor sanai, media o phainai, sanai, aborok wngna nwng tini dophani bagwi sacrifice khaina hwnba? No, never. Dophano hamjakha hwnkha khe, nwng jese buiba kuljak thu, kuljagwi se ma tongnai. Buiba hamya sajak thu, hamya sajak se ma tongnai. Tini ang sana muchung, sak sak jodi no sana thangkha khe abo hwnwi mano chini borok, kintu kaham jinis je khaimano hwnkha khe borok appreciate khaina rwngya, hamya mung se sanai bango. Tini ang sao. Obo hai jora bo phaikha. lama ongkhorwi kok thaisa sanani jora poito manya wngkha. Chini bodolrok Shillongni phaiphuru lama kasui poito bwtharjaknai poro poito tongo. Chini bodolrok engineer wngwi pori tongwi phirok phaiphuru poito romwi bujagwi tanjagwi bwtharjaknai poito tongo. A jorarogo bo borok lama ongkhorwi kok thaisa saimankha dophani bagwi torjak tong sadi. Ang tini swngna muchungo Tiprasarokno, Tripura hao kaibwswk kami sokchajakha, khorok bwswk bwtharjakha, borok saida man, data da tong bo wngthani kwrwi, nwng khe dukho kosto tamno sinai nwng. Obo hai jora phaikhe kebo ongkhorya. Ongkhorwi samung khai phaikha. Tini chwng kuno pot sada san chwng, ano seat rwdi hwnwi chwng sada san, ano amtwi chairman rwdi, amtwi pot rwdi sada san, sainya. Judino norok dopharok uansukha, obo phana bono rohor khe se samung khai manai, bo taisa sinai nuknai hwnwi judino dopha rohorya chak thaiya. Tini ang muchungwi ang da leadership nanai ba? Ang muchungwi ang no kwrwng, ang no leadership nanai hwnkhe kabo bul. Tini norok public rok se norok ma sanai. Tini chwng omo phonono se omtwi rohorna muchungo chwng. Omo phonono se ahai rohorna muchungo. Abo hai norok public rok se select khaidi. Khoroksa borok je bo select khainani abo khe bo. A jora rogo hwnkha khe norok khorang tisaui norok se choose khaidi. Norok agi aswk se si tongo hwnkha khe bo chairman corrupt ahai wngnai, omtwi wngnai, nwng bono ta khe norok appoint khaisa. Appoint khaina phuru norok sai manya de ba? Haya ko bono appointment ta khaidi hwnwi. Abo khe norok ta kok thai sai manya. Abo khe nwng bo bai close. Je sana abono man tongo, ahai rok phano wng tongo. Aboni bagwi dopharok sidi. Chaya khe thik ase, norok swlaidi. Tini keno media phaino salaino ahai wngno abo nini durbol se sijak le. Nini durbol se sijak le abo. Je norok Tiprasa thansa kwrwi. Aboni bagwi tini sana muchungo. Ase Tiprasa ni dophano hamjak kha khe kubuino thansa wngwi phaidi. Thansa wngwi tongdi. Ang thwikha khe nwngbo thwinai, nwng thwikha khe angbo thwinai. Abo hai khe se chwng choba khai ma phaithai kwlaio. Ang simi basi tongnai, nono khe thwidi thwidi hwn tongnai, abono choba hwnya. Hani samung tangna bagwi aswk kwlaiya. Da Hebor Koloi, BPSRO ni chairman, bwsa kwlwi achai dorok, bono romwi jail o daphuru 2006 o bisi din jakhu hor duporo poito police bai kok sana hwnkha khe lower court oroni Western District Court o thangwi a premises thangwi poito kok ma sailai. Sabo masa phano ongkhorkha. Police hwnkhe kirijakma se wng tongo Tiprasa rok. Oro ongkhorkha kebo Kutnabari, Kutna kami sokjak phuru, Rajchandra sokjak phuru, kebo da ongkhorkha. Khorok bwswk baksa je tabuk kok kotor kotor sai tongno to khel se kwrwi amtwi rok. Kwbangma tongo, nini Kanchanmala sokjak phuru, kwbangma kami sokjak. Abo proman tongo tabuk. Je siya rokno sana muchungo. Bwswk kami sokjakha, bwswk borok bwtharjakha, kebo thani data da tong, narwk narwk. Kebo tini omo phano bwtharjak ahai khaijak, case khainani. Kebo da chaitok, kebo da khorang tisa. NIT o 7.5% student 5 bosor lai thangkha, kebo da chatokha. Nini aphuru Nini TSF no, nini TUJS no. Je tabuk dophani bagwi khai tongnai, je agi khai tongnai, a borokno borokno bwle. Kintu tabuk je hamya hwnnai, chaya hwnwi sanai, borok hwnkha sa borok. Tripura Land Reform Act 2013 o amendment wngna phuru aswk choba khaikha, chirikhok laikha, hunger strike ma tong laikha, biya thangma borok. Armed Forces Special Power Act 7 July 1997 o enforce khaijago. Abo twi khorok bwswk saiman, nini borokni area o simi borok bwtharjago, nini area o simi borok romwi mano, o act enforce khaijago, kebo da aphuru kunu khlai mankha, manya. Aboni bagwino tabuk tei bukhuk songno sana muchungo. Tini aswk bai norok jodi surrender khai rwkha hwnkha khai, khwna khe nwng kaham ma tongnai hai de? Khwna kaham ma tongnai? Choba aswk ya kho. Omo wngkha chikon sa siko. Puila suruat siko, hasingsa kolsa siko, choba siko. Kubui choba bwskango tei khaima thanai no. Nini Kokborok tei Roman script bai swina nwng ma swiya. Bui bai enforce khaijago. Nwng abono khe choba khai manya. Nini bai nini khe nwng choba khai mano. Bui bai khe choba khai manya. Borok thang tongkha Tiprasa. Jotono MLA wngna muchungjago, jotono MDC wngna muchungjago, jotono EM wngna muchungjago, jotono montri wng, abo hai khe choba khainai ba? Haiya kho, tabuk tei bo bwswk. Je wngnai wngthu, hambai se de borno. Tamoni bagwi sekna lama wng tongwi khe ba? Tiprasa rok joto jaga no. Abo tini norok uansugwi nai, agini simi tabukbo same Tiprasani mentality swlaijak ya kho. Aboni bagwino chwng ma uansukthai kwlaio. Nwng national party jodi nwng khaina hwnkha khai, khlaidi, ta khlaidi hinya. Kintu o jagao chwng ma uansukthai. National party khainani hinwi hwnkha khai, khaidi, kaham khe ongkhordi. Thang a jaga leadership nadi. A jaga leadership nai manya. Buini khidul simi wng tongnai, nwng kunu phano khai man glak. Khwnao chwng chini da Bidyut samarokbo khwnao. Tamoni sa Tipra Motha zero wng thangsenai pahar oncholo hwnwi sao. By election. By election phuru borok phainai, village committee o phainai. Phaidi, ta phaidi hinya. Swbaidi, ta swbaidi bo hinya. Nini odhikar. Borok hamjagwi phaikha khai, to nwng bono mana khaina rwng manya. Tamokhe ang obono kaisa kok sana muchungo. National Party khaiwi chwng tabuk jora tamo mankha? Chwng nukha CPM, chini borok 20 ta seat ni bising 20 ta o CPM pass khai phaio. 25 bosor jora twi tamo khlai mankha Tiprasa ni bagwi? Sala. Kuno thaisa kok sai mankha? Kiba Tiprasa ni bagwi hamkrai ni bagwi khlai mankha? Manya. Chwng tini tamoni bagwi choba khai? Nwng ki thaisa ang sao, nwng tini choba khaima khe nwng aro pod manwi, aro chairman manani, VC chairman, block chairman, zonal chairman, abo manani, kiba contractor manani. Abo da choba, na kubui hano kiphilwi manani abo da choba? Kubui chini hukumu mukumu culture kwmai thangmano abono taisa kwthang khai narwknani abo da choba? Na nini mukumu, nini identity no narwknani abo da choba? Abo se. Nwng tini nukjago srai srai. Tini nwng je jagao Karnataka hai jagao nwng naharnai. 136 tini Congress mano, BJP biyang thangkha. Tini nini oro first term 5 bosor chai paikha, MP bo rohorkha chwng. Tabuk jora tamo khaikha Tiprasa rokni bagwi? CAB pass wngkha, CAA wngkha. Chini Tiprasa kokno saka thaisa phano. Tabuk script no twi chwng choba khai tong tongo. Nini Tiprasa kok thaisa phano saka chobani bagwi sai manya. Abono da choba hwnba? Abono choba hwnya. Abo hwnkha khe political interest ani self gain ni bagwi se abono se party abo se choba bo. Ang le abo amtwi rokno choba hwnya. Choba tamno hwno? Ang tini omtwi mana bagwi, omtwi post mana bagwi ang tini choba khaio hwnwi hwnkha khe le abo choba ya. Abo hwnkha khe nijini self interest, ang tamo mannai ani sak baithang abo se naima kwlai. Tini aboni bagwino sana muchungo, kubui dophano hamjak, kubui hano hamjak hwnkha khe a je pod manani, a je sujug subida manani aborokno khibi ma rwnai. Khibi ma rwnai. Tamo khe ang puito chao, puito tongo. Tabukni younger generation je baksa lub wngwi thanai khe thangthung. Kintu Tiprasa komor ya. Tiprasani identity no narwkna bagwi khoroksa khoroknwi phano chirikhogwi tongnai. Tobo o lub ni bagwi le thaiya. Thana hinkha khe ba je tabuk je tongnai rok agini thang pai kumu. Bike rok thang kumu. Agi 2018 ni sa swkang chwng 16-17 o thansa ni bagwi chwng meeting khaio. Every month o joto intellectual je tongo hwnmani abono chwng tubu. Hwnkha khe chwng nugo tabuk 2016 o chwng pura regional party thansa khai chwng Tripura bon bo dagokha. A borok ta phano tong kho ble, a borok kebo yak suya. Tini chini okar rok bising sap sap tong kho. Samu Soron song to thwi thamwi kha, Rabindra Chosma song thwi thamwi kha, nini Nogendra song thwi thamwi kha. Tabuk sap sap tong kho, tini BK Raghal tong kho. Tini Jagdish Debbarma tong kho. Tini Animesh Debbarma tong kho. Tini Chitta Debbarma song tong kho. Tini Rabindra Junior tong kho. Tini Ananta di tong kho. Kwbangma tong kho ble. Senior rok. Kun jaga borok thaya kho ble? Original political party no tong kho na ble? Teibo tong bumung. Kami amchai rogo bo okar rok agini simi se choba khai phaina. Borok ki mana bagwi tha tha kun jaga o thaya kho na ble? Hwnkhe tabuk je younger generation rok ore pore jodi no borok thangkha khe abo boni interest ni bagwi thango borok. O younger generation chobani bagwi je tongnai to tong tong. Chobani bagwi khainai to khaina thang tong. Hwnkhe tini nini personal interest ni bagwi thanai no to nwng mana khai narwk manya. Nwng je borok dophani choba khaina muchungya no to nwng khlai de mana manya. Aswk kisa bai se nwng surrender khai thang hwnkha khe nwng borok thang tongnai. Ang to agi bo sao. Kisa se mana bagwi dophani kokno sai manya. Buino thang kaisa commission ni chair wngkha, kaisa chairman mana twrwng, kisa MLA chikon sang tong twrwng, kisa MP wng tong twrwng. Na MP wng tongwi bo nwng na bumung khai mana aro. Parliament o kaham khe bachai kok sawi ani dophani bagwi, ani Tripura hani bagwi hwnwi kok sai mano. Na nwng MLA wngwi thangwi bo nwng ani Tiprasani bagwi nwng kok sai mano. Manya na buko. Ani? Tini jephru Manik Saha Chief Minister jephru sa phru je 40% se Roman script bai swinai rok hwnwi kok sai tong phuru rogo. Tini srai srai khe ekta kok sakhe bo kok no uttor ri maya bole. Tini Ratan Lal Nath je kok sai tong tongo, tini aro khoroksa kok sai rwkhe bo uttor no ri maya bole. Ha? Tabuk sanai ya tong, sanai kwrwi bole. Tini chini khoroksa leader of opposition? Aro tongwi bachai kok sai tongna bwla. Nwng tini region, national political party o tongwi nwng kok thai sai manya khe nini tamo meaning tong? Hwnkhe aboni bagwino oro duita jinis Tiprasa rok ma bujinai. Nwng rajniti khaiwi nini pocket bahai khe supungnai, nwng kisa bahai khe tongthok thangnai nini jora. Abo ahai hwnkha khe khaidi. Abo hwnkhe regional political party ta khaidi. Abo hwnkhe national political party no khaidi. Karon BJP rule khai tongkhe nwng aro tongkha khe se nwng mannai. Nwng tini Tipra Motha tongkhe nwng kunu man glak. Mamo manya. Kintu nwng dophano hamjaknai borok, hani bagwi kok sanai, nini hukum mukum bagwi kok sanai, nini culture no narwknai hwnwi hwnkhe le nwng jesa phano nono joborjosti phano bui nono dagwi rohorna naidi, nwng national political party thangmaya, nwng o regional no ma tongnai. Amo hwnkha ani puito, abo hwnkha khe ani je nukmani. Abo se. Hwnkhe tini o duita jinis no Tiprasa ma buji thai kwlai. Nwng nini pocket supungna bagwi, nwng khe tongthok thana bagwi, sujog subida manna bagwi hwnkhe thani, jotono thani, BJP thani. Thani. Tipra Motha tongna nangya. Tipra Motha tongnai je bororok dophano hamjaknai, hano hamjaknai, hukumu mukumu hamjaknai, culture no kwthang khai twlangnai, mwthangwi twlang thangnai, aborok tongnai hai se. Aborokno tongnai hai se. Jodi no nwng tini kubuino dophano hamjago, nini hano hamjago hwnwi national party o thangkha hwnkhe le thani waisa kuchuk wngwi di. Wngwi manliya bwle. Nwng tini chini da wngkha Doctor Atul. Swikha bwle officially je Kokborokno Bangla script bai ma swinai hwnwi swi rohorkha bwle Delhi o. Aswk jora twi khaiwi borokno chubawi poito se nwng tini BJP o ticket manliya na bwle. Nwng BJP o minister manliya na bwle, khoroksa highly qualified doctor, Delhi o nwng doctor wngjak, kunu tai Tiprasa rok aro thangwi Delhi o UPSC exam rok rwui Delhi o doctor wngmani ya kho, thangkha na. Abo ahai borok se tini Tripura ha o phai MLA wngkha, bono se montri rwjakya. Ha? Siya nukya borok se tini montri rwjak. Bai borok thang soi khe Tiprasa rok. Hari uansuk di. A uansukma kwrwini bagwi nai. Tini ni o Thajing da Bidyut je nwng ano bini tamo buphuruni kaisa khwna rwmani je 6 masano Tipra Motha paithak sinai, tini Modi ni imang no chwng fulfill khainai, tini Manik Saha ni imang no fulfill khainai. Yes, very good. Nwng Tiprasa ba nwng buini imang no nwng fulfill khainai ta, karon nini imang no nwng fulfill khai manya. Nwng ba buini selengwi buini imang no simi se nwng feel khai sinai. Kintu nini ani imang no khe nwng fulfill khai mani. Abo se. Tini chini Honorable Chief Minister Manik Saha Tiprasa no bai kok thaisa saka. Sara saka, saya ko. To phano bini se swkang je Biplab Deb Chief Minister chai thanai kami thangwi le godok bai phano mai chakha. Tobo nwng bai kisa achugwi saka saka phano nono phunukha. Ei, ang Tiprasa ni bagwi tongo hwnwi. Keno tha tha kha. Manuj phano khe Tiprasa bai achugwi waisa da mai chai kha. Kiba nini mui no chai da nai kha. Kiba Manik Saha waisa phano thangwi nini Tiprasa bai kok sawi makhla kaisa da chai nai kha. Khaidi bini imang, bini imang tamo Bangla script bai sidi hwnwi bo sai tongo. Abono bini imang, abono nwng Tiprasa rok fulfill khaidi. Abo se norok. Ang abono sabno waisa ma saka. Goria phuru. Chini chontai, chini bubagra song chwngkhe yakung rok su, yakung rok hu. Ha? Tabuk khai chini bwrwi rok wansa MLA no pono se, buini dophani borok no pono se yakung sui se taka khulum lai sio. Aka hwn tongmani agini borok siya ba ahai khai khe na hwnwi. Tabukni borok suda ahai khe. Tamane buini dophano nwng hamjago. Aboni bagwino Wahan Mohosdeng no suar borta hwno. Nini arak chuak bokmano nwng khe bogo, nwngno bogo, nwngno phalo, nwng khe Bangla chuak hwnwi hwno. Aboni bagwino tini nwng bubagra je imang nugwi tongmano hwnkha khe Nwng khoroksa leader wngwi bubagrani emangno chwng fulfill khainai hwnwi hinliya. Tini Narendra Modi ni, tini Manik Saha ni emangno fulfill khainai se hwn tongo. Belai hambai. Saka tongwi norokno ashirbad rwano. Karon buini emangno norok wngkha fulfill khainai. Abono Tiprasa. Tiprasa rok wngkha buini emang, buini uansuk tongmani abono chubawi borokno success khai rwnai rok. Tiprasa rok Tiprasani emangno khai success khaiya. Tiprasani emangno hwnkha khai o khangra dula o tongjak saka khoroksa kana naikha khai tai khoroksano khebwi ahai khe soton tubunai rok. Uansuknai. Tini kwbangma borok hwn mano. Kok sana jotono mano hwnwi. Tamo khe ang tini challenge khai Tiprasa rokno. Je borok chaya hwnai rokno. Je borok buini dopha bai thanai rokno. Khalai phunukgani. Chwng tamo khe khaya, chwng abo saya, norok nukna. Agi bo khai phaikha aswkno, tabukbo khai thangnai je kwthang tongsak. Chini promise hwnkha abo se. Tini baksa hwno, aswk bosor Tipra Motha khai phaikha, 2001 ni simi, NGO ni simi, kunu manya khu, ahai manya khu. Hwnwi lub bai baksa norok sao je thang paikha hwnwi. Thangtu! Tini chwng khaima hai khe kebo kha khaikha. Chwng khe tini khoksa da mankha, kebo khoksa da sankha chwng, kebo khoksa da nakha chwng. Dophani samung khaina bagwi bini oro khoksa khoknwi nanaiya. Nakhai nini oro tongmano se nwng khibwi nwng choba ma khainai abo se. Abono se kubui dophani bagwi samung khainai hwnwi. Abo hai borok kwrwi kha chini borok. Nwng sabono hamya sanai? Ang khe buini dophano hamya ta sachidi hwnwi sao. Hakai sak sak se dopha hamya. Sak sak ang sabla agi bo chini thwi wngkha deep freeze thwi. Deep freeze. Chwng agi chwraio class 3, 4 tongphuru se master rok bai mombati sogwi swmai tangjago. Dophano samung khainai da khaiya nwng? Chwng khe hai khe tisa tubujago. Tamo chwrai rok hwnkha khe Tiprasa bai kok kaham salai tongna hwnkhe manliya. O buini dopha bai thang sai sinai. Nini against wng thang sinai. Nuk bo bwle tabuk. Do thik ase, CPM rok se bujiliya, siliya. Joto jagano ho ho, ha ha hwn tongkha. Tini chini takhuk rok Tiprasa rok BJP khai tongo, tamo khai tongsa? Tamo khai tongsa? Tribal welfare bo chini borok, revenue minister bo chini borok, forest minister bo chini borok. Tai tamo nangse? Tamo khaikha sala? Tamo khaikha? Ekta forest patta bo ri malangya, ekta land allotment bo ri malangya. CPM ni tin guna land allotment rwnani policy ain khe kwlangmano phano swbai kuno ain kwtal khe khaimiya. Tamo different tong BJP? Je CPM khai kwlang thangmani, abono to borok follow khai tongo. Kuno change khaikha? Ao. Change khaikha koyekta jaga. Tamo ah jaga o hwnkha khe chini bubagrani mangpili no borok recognition khai tisakha. Chini bubagrani achaima salno rwgwi respect rwui holiday rwkha. Abono ang kubuino borokno hambai bo ma rwo. Karon CPM jorao aswk choba khaikha, borok khlai nangliya. Kintu tabuk chwng kha khai tongmani, BJP sorkar jokhon to tongo hwnkha ba, chwngno Roman script bo rwmani, chini Tring ni nobo bisi kwtal nobo holiday rwmani, tai chini Tiprasa no kaham nai nai, sabka saath, sabka bikas hwnwi hwnmani. Kintu jotono ulta, jotono ulta. Abono no uansugwi naina nango. Tini oro MLA hostel inauguration khaikha. English bai swijak tongo, Bangla bai swijak tongo. Kokborok bai swijak to tong, sida ang to Bangla porimaya, saimaya. Bangla script bai Kokborok swijak. Kwrwi. Kokborok bai Bangla to official language. Keno nini Kokborok khe tamo kwrwi? O chini MLA babu song, chini minister tamo khe tongnai? Aborokno uansukna nango. Borok hwno aborok kha chikon chikon hwnwi, kintu o chikon chikon no belai khe important. Twi thopsa thopsa no balti bai yachak kha hwnkha khe bo balti thaisa kupulung twi khlai mano. Twi thopsa thopsa khe kwlai no bo tini sumudro wngwi mano. Abo se takhuk tei bukhuk uansukdi. Baksa thangkha. Bangladesh no go back hwnnai. Tini bono aro thangwi National Political Party bai abono no accept khai tongo. Khe tamo ba? Abo ki ang ahai khe sawi da chair manwi nai? Aboni bagwi da hamjagwi ahai khe kok sa? Na tamoni bagwi? Ma uansuk ta kwlai Tiprasa. Je borok agi regional political party khailangkha, aro bo MDC chalangkha, tini a borokno hamya. Tini BJP party o thangwi tini Tiprasa ni bagwi no hamya sai tongo. Sala tini bwkha khulugwi sadi, ang je borok nai tongkha khe satu. Bwkha khulugwi sadi BJP o tongwi Tiprasa ni hamkrai tamo khai phunukma khe simi se sadi. Basic need twi nwngjaknai, abono poito nwng ri manya kho. Basic need nini health center kaham wngnani infrastructure abo kwrwi kho. Basic need nini communication infrastructure kwrwi kho. Tabuk phano, tabuk to watwi jora phaiwnai, himnani pul kwrwi, lama kwrwi, keno buini jaga thangnai, jot jaga lama, jot jaga no pul, nini khe twi nwngjaknai kwrwi, nini khe lama kwrwi, nini khe school kaham khe function wngya, school ni kunu infrastructure kwrwi, ma uansuk thai. Hwnkhe aboni bagwino tini chwng srai srai wngna nangnai, ma uansukna nangnai, dopha choba khaina khe tamo ma khaina. Tini ang sama bai ang je saka hwnkhe na a kok bo kubui ya. Ang to obo bo sai je Anthony saka abono kok kubui, Anthony saka abono ma khna abo ya. Ang sabo ba, ang kebo, ang khoroksa chwrai borok, khoroksa bwkhao buma bupha giyan kisa ri homa bai, dophano hamjakdi, dophani bagwi choba khaidi, dophani bagwi kok sadi hwnwi swngma bai ang tini ma babu sarano abo hai khe hamari rohorwi ang tini kisa misa dophani bagwi kok sai tongo. Aboni bagwino tini ma sate kwlai takhuk tei bukhukrok. Media, social media phaikha, chwng to samung khaikhe chwng social media o chwng phunukya. Nwng je borok khe samung khaikhe social media phunugo mane tamo ba, abo khe popularity simi se naigra. Abono hwnjago gola twi kuplung, phuda pupak ba, pupak ya. Gola twi bukcha se pupagwi bini awas ongkha. Abo se, aboni bagwi no media rok no thwngtwi bang no sana muchungo. Kok kubui no swngni, borok kok kubui sanani bono sahos totok swngni. Ta kaisa nwng ano thaichung phunukha. Bo zonal chairman corrupted, ahai te omtwi phone no se ma rwnai hwnwi. Abo ki khoroksa Tiprasa rokni character da abo? Kisa khe no media phainwi salai hwnwi. Nungra chwng pura. Nwng nukha tabuk jora. Wanjwi rok, boni chief minister, boni montri, boni MLA rok twi borok against kok samung nukha norok. Social media rok no nukha borok. Chini khe na respect rwna rwbo, na respect nana rwbo. Kwrwi khe duni diki side. A jaga se. Wngkha tini Tiprasa rok bwswk jora tei chwng sakno dophani bagwi yaphar kaba. Ya yaphar kha chwng, chwng dukhu maya kho. Jephuru buini dopha hai dukhu mano, bwtharjago, rape khaijago, chakri o discrimination khaijago, porthani discrimination khaijago, abo hai khe satok pitok khai tongjak suk phuru hwnkhe se borok kha sinai. Hwnkhe ta jora kha siya kho, karon chwng amsuk jora o khaijakya kho. Abo se kubui kok kha. Aboni bagwino Sana khe se selesio. Nwng borokno Tiprasarokno nwng kok bai bujugwi manya. Abo sak sak se sina nangnai, sak sak se bwkha barwi phaina nangnai, sak sak se kubui tamo hwnwi saimana nangnai. Hai khe se chwng dophani bagwi samung kaham khai thangmanai, dophano chwng yak barwi thangmanai, thansa o mari kubuino chwng buji mannai.